Kamatis at saka sibuyas na may itlog maalat. Yan idol, kamatis dami sa itlog maalat. Yan ang nagpapalasa idol. Yan ang bangos idol. Yan. Yan idol. Nihaw na bangos na may itlog maalat. Yan yung sahog, daming kamatis. Ito yung nabalot ko idol oh. Yan. Sarap yan idol, malinamnam mamaya. Balot kanina idol. Yan. Lapit na yan maluto. Sarap yan.